See näitus räägib põhimõtteliselt kõige lihtsamalt öeldes ruumi loomisest. Siis, et kuidas minu arvates vähemalt siis, kuidas ruumi loome toimub siis selliste kogemuste ja füüsiliste mälestuste baasil. Mul on selline tunne, et ma olengi minu mälestused, aga ma midagi muud ei ole, siis ma arvan, et selles mõttes see on kõige, mõnes mõttes justkui kõige tähtsam asi. Ja mille pärast sellised mälestused, ma arvan, et ma olen lihtsalt vaadanud, et mind paeluvad just rohkem ruumilised ja materjalist tulenevad sellised võib-olla mälestused, mis siis toovad, kuidagi toovad üles mingid teatud tundeid või mingid assotsiatsioone versus siis midagi, mis on näiteks võib-olla lihtsalt puhtalt sellise pildi või kujutise põhine. Ma arvan, et siin ma olen tegelikult ehitanud ta suhteliselt sellises nagu kolmes osas. Üks on siis selline füüsiline või ruumimälestus minu lapsepõlvest. Või jah, lapsepõlvest, kus minu vanaisa siis ehitas mulle mängumaja ja siis ta suri ära, kui ma olin kuskil 5-aastane, nii et ta üldse arvatavasti ei näinud mind väga seal mängimas ja mul ei olnud võimalik temaga rääkida sellest, näiteks sellest, või üldse mul ei ole temast väga palju mälestusi. Ja siis, kuid mul oli selline hoone, mille tema oli mulle ehitanud, siis esimene maja minule, ja siis mulle tundus nagu huvitav mängida läbi siis need tema tehtud sellised, kuidas öelda, võtted, et jõuda siis sarnase tulemuseni, ehk ma siis kopeerisin selle mängumaja üks ühele originaali järgi juppidest. Siis teine, mis on võib-olla see parempoolne saal, seal on selline, võib-olla selline mingi idee tulevikumälestusest kui millegist, mis siis on ka selliste kogemuste põhjal üles ehitatud pilt mingisugusest ideaal või sellisest jah, mingist kodust, mis siis aja jooksul pidevalt muutub, saab mingi kihte juurde ja selle tõttu on pidevalt nagu natukene muutumises, nii et selline mingisugune mälestus millegist, mida veel ei olnud, kuid mis võib just kui, kuid mis ikkagi nagu mulle endale tundub, et ta ikkagi nagu kuidagi moodi on sarnastes kohtades minu jaoks. Ja siis see keskmine kõige suurem saal on siis selline võib-olla minu jaoks natuke millegi selliste nagu ruumi kogemine ja taas kogemine selles hetkes, ehk siis nagu mälestus sellest ruumist, kus sa oled, või siis erinevad viisid, kuidas ruumi luua. Ja kuidas see, ja muidugi siin on ka sellised assotsiatsioonid, et tegelikult siin on väga minu jaoks isiklikud ruumid ja isiklikud vormid, et vihjena näiteks, et madrats või siis minu üks magamistua mõõt ja nii edasi. Arvatavasti lapsepõlves oli väga palju sellist tegelemist just materjaliga ja kõrvalt vaadates, kuidas võib-olla mingid teatud materjalidele anti sellist hoolt ja need nagu väärtustati teatud viis, et võib-olla see panni siis väikse lapsena küsima, et mis nendes materjalides on nii nagu spetsiifilist, et just nendega tegeleda. Ja ma arvan, et sellest tulenud ma olengi võtnud läbi mingi teatud materjale, millega siis ma nagu tegelenud olen, et ma arvan, et siin näitusel on suhteliselt selliseks domineerivaks materjaliks praegu puit. Mitte nüüd küll kõik, aga suhteliselt domineeriv. Jah, ja muidugi siis see, võib-olla see ruumi osa siis sellest, et kunagi sai arhitektuuriga õpitud, et siis võib-olla sealt tekis mingisugune huvi ruumi kogemise ja selle kohta, et kuidas me ruumides liigume ja kuidas see ruum siis suhestub meiega.